Merhaba Tanem. Merhaba Tuna. Çok ilginç bir kelime öğrendim. Duyunca çok şaşıracaksın. Neymiş o? Çok merak ettim. Hadi beni daha fazla merakta bırakma. Ö bir fiilmiş. Nasıl yani? Sesli harf diye biliyordum ben. Peki anlamı neymiş bu ö'nün? Ö, düşünmek demekmiş. Öğrenmek ve öğretmek kelimelerin kökü de bu ö fiiliymiş. O zaman bu fiilden türeyen çok kelime vardır. Elbette. Sadece birkaçını söyleyeceğim. Hakkında makaleler bile yazılmış. Bak. Ö, düşünme, ög, anne, öglen, kendine gelmek, ögrenmiş, alışmış, ögret, öğretmek, ögren, öğrenmek, öksire, kendinden geçmek, ögür, sürü, ögüt, nasihat, öz, bir şeyin en iyi kısmı. Orada bir şey dikkatimi çekti. Öksüz annesi demekmiş. Hiç düşünmemiştim. Türkçemiz ne kadar da zengin bir dilmiş. Evet, gerçekten de öyle. Bir dahaki buluşmamızda öğretmen kelimesini senden dinlemek isterim. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar.